Khristu sungah kong it thuzui le naute aw, tuni kum 2020 April kha 17 ni pen kei a dinah ka lungdamna ka kipah ni ahi hi. Tua ka lungdamna thu tawmkhat kong hawm nuam hi. 1994 April 17 ni-in Tuitang khua ah Siampi Lian Nicholas Mang Thang khuttung pan Siampi za ka ngah ni hi inah, tua hanga ka lung a dam ahi hi. I biak Pasian, i nu, tonu, ka mintap Saint Joseph tung le hih banga hun hong pia RVA Tedim Chin Service innkuante tungah zong ka lungdam kong ko hi. Tuni kei a ding Missa hong bawlsak siampite, thu hong ngetsak mimal khempeuh tungah lungdam kong ko hi. Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Amen. Ka thumeilet pen note in kei na hong teel kei uh a, keimah in note kong teel hi. Johan a lian 15, a neu 16. Pilna siamna neihsa lamsa en loin Pasian in ama ngimna tawh hong teel hi cih ka phawk semsem hi. Prophet Jeremiah kiangah Yahweh Topa in, na nu sunga na om lai-in kong teel khin hi, ci hi. Jeremiah lian 1 a neu 5. Tua ahih manin ei khat ciat pen Pasian deihna tawh a piang i hih lam kitelsiam ni. A siapha a kentel thei mihing i hih manin haksat gentheihna le ze-etna zong i thuak zelzel hi. Biakna semte in thuak phadeuh leng kilawm ka sa hi. Tua ze-etna pen pelh thei ding thu hi lo a, Topa min suangin ama tung ki-apin kiniamkhiatna tawh thuak ding hi mawk hi. Bang hiam cihleh Jesu Pasian nangawn in a na thuak ahi hi. Ei RC-te tu Paska sungin i zak Pasian kammalte, i bawl biakpiaknate tungtawnin i tel thei hi. Jesu in Pasian hi a, hong piangsakpa ahi hi. Pasian in Isaiah lian 64 a neu 8 sungah, kei in belsekpa ka hi a, note tungman na hi uh hi. Tungman in belsekpa kiang hong tuaci bawl in cih theihna thu i nei kei hi. Misiangtho Paulu i thugen bangin i sansiam ding kihanthawn hang. Roma lian 14 a neu 7, i nuntak le Topa adingin a nungta hi a, i sih le zong Topa ading mahin a si i hi, ci hi. A piang bangbang sansiam ni, thuzui u le naute aw. Kei kihehnepna khatah Misiangtho Paulu in Korintu masa a lian 10 a neu 13na ah, note thuak zawh loh ding ze-etna hong thuaksak lo ding hi, ci hi. I biak Pasian in hong tel lua hi. Lungkia kei ni. A thupi ah nungzuipi Andrew bangin, Topa aw, ka upna uh hong khangsak in, Luka lian 17 a neu 5, cih ding lo ngal om lo hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho tawm kikum leng ut ing. Johan a lian 21 a neu 1 pan 14 pen kei nuntakna tawh kibang ka sa hi. Nuntakpih huai ka sa mahmah hi. Petru pen i theihsa mah bangin ngabengpa hi. Amah pen Bethsaida khua Galilee tuipi gei-ah a piang hi. Amah pen tulai kampau leng ngaphan parago ahi hi. Amah in ah Palestine ah tuipi ahi zongin, gunte ahi zongin, luite bangzah om cih a thei lua hi. Khuahun zui-in tua munah ngasa kah hi. Phalbi ciang ahi zongin, khal ciang ahi zongin, tuk ciang ahi zongin, koi munah ngasa om cih pen a tel lua hi. Koi munah ngasa limci om hiam? A guh tamte koi om hiam? A neu koi om hiam? A lian koi om hiam cih a tel lua hi. A hian tuni kekek in ah Petru in ah nga beng ning a cih leh a lawmte in zong a na zui uh a, zan tawntung nga a beng uh hi. Khat zong a man kei uh hi. Tua leh ummawh lopi in Topa Jesu hong kilang a, nek theih a ngen hi. A zum mahmah uh hi. Topa Jesu pen Mary Magdalene kiang ahi zongin, Emmaus khua nungzuite nih tungah zong kilak in ah, tua a thumvei kilahna ahi hi. Topa Jesu in ah ngasa ah nek ding nget ciangin ah amau bangmah nei lo hi. Topa in ah, tua leh Petru aw, na gunkuang taklamah tawm khin in, na ngen pai in, a ci hi. Petru in zong Topa thu mangin a gunkuang tawm mailamah hotin ngen a pai leh na lamdang a mu hi. Halleluiah! A ummawh het loh, zan tawntung a nasep a a tangtung lo Petru, ngasiampa in ah Jesu thu a man hangin, Jesu i deih bang a zuih hangin ah ngasa tampi man bek tham loin a ngente nangawn uh kicing lo hi. Gunkuang nih le thum nangawn in ah hong nawnpih lai hi, ci hi. Tua leh Khristu sungah kong it thuzui u le naute aw, Khristian nuntakna sungah Jesu om kei leh bangmah i hi kei a, a hian Jesu a neite in ah minthanna a ngah ding hi. Tua hi mah bangin i nuntakna sungah Jesu om loh phamawh in ah, Jesu zong a tawntung in ah samden in amah tawh nungta khawm ni ci-in ah kong hanthawn hi. Ka lungdam hi.